Halo YouTube, selamat datang di channel. Oke, langsung saja. Tanpa basa-basi, saya akan unboxing sepatu boots dari Otip. Kita akan unboxing sepatu boots Otip. Apa ini? Gamma Boots Vintage Light Brown. Ini. Oke, kita langsung aja unboxing sepatu ini. Saya beli sepatu ini dari situs resminya Otip dengan harga 469.000. Ya, lumayan lah, sepatu keren dari kulit dengan harga 500.000 ke bawah. Keren. Langsung saja kita unboxing. Nah, ini dia sepatu Otip Gamma Boots Vintage Light Brown. Menurut saya ini keren dengan harga yang terjangkau. Dan perlu diingat, saya tidak promosi dan saya tidak berjualan, hanya unboxing saja. Otip original no KW-KW, produk lokal berkualitas dari Bandung. Emang benar, bau khas kulitnya dapat. Next, apalagi isi dari dus sepatu ini? Ada kartu garansi dan petunjuk perawatan sepatu. Enaknya beli sepatu di Otip itu ada kemudahan. Apabila kegedean atau kekecilan, kita bisa menukar kembali sepatu ini. Next, ada stiker logo dari Otip dari isi dus sepatu ini. Lanjut, ada invoice, bukti transaksi pembelian. Next, oh iya, saya kemarin sekalian beli Otip leather polish untuk semir sepatu ini. Apabila kalian mau beli sepatu ini, saya sarankan untuk sekalian beli semirnya biar sekalian ongkir, biar berhemat. Next, ada tali sepatu cadangan. Jadi di dus sepatu ini ada dua pasang tali sepatu dengan yang terpasang di sepatu. Next, ada silika gel. Yah, itu saja isi dari dus sepatu Otip ini. Saya sarankan beli sepatu ini di official store-nya atau di situs resminya Otip. Menurut saya, sepatu ini keren untuk jenis sepatu boots yang simple. Dan harganya pun terjangkau dan sesuai untuk sepatu jenis kulit asli. Sepatu Otip ini produk lokal dari kota Bandung. Kalian bisa nilai sendiri tentang sepatu ini dari jahitannya dan dari modelnya. Berlogokan Otip dengan model yang bagus dan simple menurut saya. Dan saya mohon maaf pengambilan videonya pada malam hari dan merekam hanya menggunakan handphone. Pencahayaan lightingnya kurang, saya mohon maaf. Untuk pemesanan ukuran sepatu, disarankan pesan dengan nomor yang sesuai dan dilebihi setengah sentimeter dengan ukuran kaki Anda, agar tidak terlihat pendek serta nyaman dipakai.
Inilah sepatu boots Otip ketika dipakai pada siang hari. Mungkin sedikit pencerahan bagi kalian yang mungkin ingin beli sepatu dengan harga yang terjangkau dengan kualitas yang bagus. Ya, itulah unboxing sepatu dari produk lokal, sepatu Otip jenis boots dengan model yang simple menurut saya. Oke, terima kasih sudah menonton. Next, saya akan unboxing sepatu lagi. Jangan lupa subscribe, like, dan share apabila kalian suka dengan video saya untuk membangun channel ini lebih berkembang dan bermanfaat. Terima kasih.